Action! Engathi uyiphara wena. Ngathi mgulukudu omdala wesigebengu. uNkulunkulu wazi udalani. For sure uma ungibona ubona iphara usikhotheni ngoba ngebala ngimnyama ngokunjalo nezandla zami ney'ndebe zami nginalamehlo kansangwini abovu ekudala ebuka igazi lichitheke emphakathini nginokubloma esipotini ngiphethe ingude esandleni ngisusa ingcindezi emqondweni noma ngingesenalutho enhliziyweni inhliziyo yami yaga uthando yaliqeda yaliphendula ibozi ibozi zagayeka zaphela zaphenduka umhlabathi umhlabathi emhlabathini uthulo othulini uvalo langiphelela mhla bevathela ubaba ngevolovolo bemthwalisa umhlaba ngesifuba nami bayafunga bayagomela kunamhlanje ukuthi ngiyothwala umhlaba ngesifuba ngiphike ngifunga ngigomela ngithi phambili ngizoya ngamandla ngimasha njengesosha lokhu behlulela behleba bethakatha bekhwifa bezonda abanye besikhomba bekhonkotha njengezinja siqinisa ikhanda sibheke phambili siphila nabo besizonda sinyuse isingili madlula sanibonani saluthi balokhe emnyango basivalele ngaphandle basale ngaphakathi ne-off life njengabosopolitiki kodwa thina i-tough life hard life iyasiqinisa ilanga nelanga siyavuka siyaphusha ilanga nelanga siyavuka siyaphambili phusha sidonsa siqukula sigubha sigrinda koze kulunge nathi ngelinye ilanga uNkulunkulu wayazi udalani for sure uma ungibona ubona usikhotheni ngoba ngibala ngimnyama ngokunjalo ney'ndebe zami. Action the Storytel. Yabonga bafethu for ukulalela. Salute.